Bonjour hei bei Miersch TV an der Emissioun vum 15 Juli 2021. Jo de 15 Juli, een Datum dee besonnesch bei ville Kanner a Jugendlechen ganz beléift ass. 't ass nämlech Vakanz, endlech Vakanz, well och dat lescht Schouljoer war mat gewëssen Aschränkungen, Masken an Tester verbonnen, déi d'Schüler aus Solidaritéit awer gréisstendeels gutt matgemeet hunn an dofir en grousse Merci un si an dat ganzt Personal aus den Schoulen. Traditionell ass um Enn vum Joer de Schoulsportdag an och dee war dëst Joer an den Hale schwéier ze organiséieren, wat déi Mierscher Schoul awer net dovunner ofgehalen huet, engen 200 Schüler trotzdeem e flotte sportlechen Dag z'offréieren. Nieft Sport gouf et awer och Spiller, Éischt-Hëllef-Coursen, Konscht an villes méi. Mee kuckt einfach selwer. Majo, mir hu Schoulsportdag vum C4, dat war offiziell eis guer net virgesi vum Ministère. Mir wollten de Kanner am Schluss vum Joer awer eng Freed maachen, well esou vill schéin Amenter hate si net mat dem ganze Covid-Gedéngels. An hunn huet sech d'Fro gestallt, wat kéinte mer maachen fir e grousst Fest, wou se all kënnen eng Kéier zesumme sinn. Dobanne gouf selbstverständlech näischt. An dunn hu mer op der, op eiser Direktioun nogefrot, ob eng Méiglechkeet géif bestoen, datt mer géife soen, Schoulsportdag goes outdoor. An déi hu wierklech ouni ze zécken du Jo gesot. Dat heescht, mir sinn am Mierscher Park, 200 Kanner, schéi verdeelt, all déi néideg Mesurë kënnen hei agehal ginn, mat Ofstand. D'Kanner si schéin an Atelieren agedeelt, wou der ni ze vill matenee werkelen, sou datt dat bestëmmt e ganz spannenden Dag gëtt. Majo, mir hunn 21 verschidden Atelieren virgesinn, wou d'Kanner sech och konnten aschreiwen. Dat si ganz ënnerschiddlech Sportaarte vu Saachen, déi si nach guer net vläicht kennen, wou si emol schnuppere kënnen. Flag Football hu mer, Cricket Atelier, da sinn awer och traditionell Saache wéi Volleyball, mir lafe ronderëm de Séi, en Orientéierungslaf, dass och verschidde Kanner verloossen de Site souguer, déi ginn Tennis spillen, respektiv si fuere mam Vëlo a Richtung Uelzechtdall a si konnten sech dat fräi auswielen an dat gëtt bestëmmt eng super Saach fir si alleguerten. Jo, also fir d'Kanner sécherlech. Anerersäits muss ee wëssen, si hate vill Méiglechkeet fir sech ze beweegen. Et huet een zum Beispill gesinn, datt vill Kanner awer mat hiren Eltere Vëlo gefuer sinn. Zum Beispill emol. De Ministère huet och alles ëmmer gemaach fir de Sport wierklech ze ënnerstëtzen, och an der Schoul, äis ëmmer erëm drop opmierksam gemaach, mir solle mat de Kanner eraus, mir sollen äis beweegen. An dat heescht, dat ass eigentlech an eng ganz positiv Richtung gaang awer déi ganz Zäit. Wou Der sidd. A ganz wichteg, direkt soen, wou Der sidd, well soubal den 112 weess, wou en Accident geschitt ass, gëtt gläichzäiteg scho koordinéiert, wéi een op déi Plaz ka kommen, fir esou schnell wéi méiglech engem ze hëllefen, dee verletzt ass. Dann erkläert Der. Dat drëtt, wat geschitt ass. Also ech denke schonn, datt do, datt dat net regressiv ass. Wa mer elo eleng d'Mierscher Schoul kucken, eis Kanner, Mir kréien ëmmer gesot, si wieren awer schwammtechnesch zum Beispill immens gutt drop, wa se an de Lycée kommen. Dat gëtt schonn schéi gepflegt. Ech, wann ech elo Beispill Vëlo huelen, mir haten e ganze Vëlosprojet dëst Joer am C4. wou se wierklech vu virop nach enker d'Reegelen geléiert hunn, wéi fueren ech richteg, wéi verhalen ech mech am Verkéier, bis wéi flécken ech mäi Vëlo. Dat den Héichpunkt ass de ganzen Tour mam Vëlo, wou all Klass e ganzen Dag ënnerwee bass. Also ech mengen, datt eis Kanner sech schonn ganz vill beweegen, vläicht esouguer méi wéi virun enger Zäit nach. Dann da gi mer direkt hei vun der 7 op d'Fënnef. Jo, vun der 7 op d'Fënnef. Ah nee, mir si jo hei ënnen. Miersch, eng Stad déi wiisst, dat war ee vun de Schwéierpunkte vun der leschter, am Fong souguer schonn vun der viregter Saison am Kulturhaus. Eng Idee an deem Kader war et, fir Gäert uechter d'ganz Gemeng opzeriichten, Souzesoen als gréngen, liewegen Géigesaz zu de fir de Wuesstem natierlech néidegen, mee awer éischter groe Chantieren. Déi Idee ass 2020 awer, wéi sou villes, vun der Pandemie ausgebremst a bal gestoppt ginn. Awer nëmme bal, wëll e puer vun de geplangten Acteuren, notamment Schüler, hu sech zwar bremsen, mee net stoppe gelooss An esou ass aus de Gäert uechter Miersch op d'mannst ee Projet beim Kulturhaus entstanen. Ee Projet vum Kulturhaus, der Gemeng, dem Leader West an virun allem awer och den Schoulen LTEtt, also dem Ettelbrécker Lycée Technique, an dem Mierscher Gebai vum LCD. An Dir, eleng Dir waart zéi an haart genuch fir duerzehalen an ze soen, Mir schaffe weider un deem Projet, mir gleewen drun, mir entwéckelen dat weider, wat mer ugefaangen hunn. An dat ass e grouse Respekt an e grouse Merci un Iech an dat, wat mer hei gesinn, dat sinn Är Aarbechten, op déi Dir a mir all kënne ganz houfreg sinn. De Projet Wuesstem huet de Claude bei eis presentéiert. E war just neien Direkter hei ginn an ech muss soen, ech war erstaunt, wéi en, wéi schnell datt en do drop war, fir dat esou ze bréngen, wéi et sollt sinn. An dee Wuesstem, soen ech mol, geet nach wäit iwwert dat eraus, wat mir elo hei, hei gesinn. Mir hunn Leit kennegeléiert, dat ass elo scho fir d'zweet, datt mer an engem gréissere Projet mat dem, mat der Schoul hei vu Miersch derbei sinn. A mir wäerte ganz sécher och herno mat der internationaler, mat der europäescher Schoul zesummeschaffen. Dat wäert nik bei deem heie bleiwen, wat mir bis elo gemeet hunn. Et ass interessant, Schüler ze hunn. A mir hoffen, datt fir Iech och eppes hänke bleift, datt Dir Loscht hutt, eppes an Ärem Kapp wuessen ze loossen, an da kënne mir zesummeschaffen. Ech wëll Iech als Schüler immens grousse Merci soen. Merci fir dat, wat Der hei geleescht hutt. Merci, datt Dir effektiv duergehalen hutt. Merci awer och Ären Enseignanten, datt déi Iech virun ënnerstëtzt hunn, un Iech gegleeft hutt an un Äre Projet gegleeft hutt. wëll ech eise Schüler Merci soen, well déi hunn dat wierklech super gemaach. Déi hunn immens flott faarweg Saachen heihinner gesat. Villmools Merci Iech alleguerten, dass Der esou gutt dorunner geschafft hutt. Awer och eisen Enseignanten, well och fir déi war et oft eng Erausfuerderung, well de Projet ënnerbrach ginn ass. Mir hu gemengt gehat, de Projet géif iwwerhaapt net méi zustane kommen. Mee si hunn awer eise Schüler et erméiglecht, fir dëst Joer awer kënnen dat heiten hei op d'Been ze stellen. Villmools Merci Iech alleguerten. Et ass awer fir eis och e ganz spezielle Projet, well et ass fir eis als LCD Miersch deen allerleschte Projet, dee mir wierklech als LCD Miersch realiséiert hunn. Mir hoffen awer op alle Fall, dass mir als École internationale vum September un als AIMAP däerfen nach vill aner Projete mat Iech realiséieren. Villmools Merci. J'ai aimé quand nous avons semé et planté des légumes et pris des photos avec la classe. Nous avons appris que l'alimentation est importante pour la santé. Merci à tous les professeurs pour tout ce que j'ai accompli avec eux et, et merci à la maison culturelle de Mersch et aussi à nos directeurs. Nous avons appris à s'aimer aussi nous, nous plantons de légumes, de fruits, les fraises, les, les laitues, les, aussi les, les plantes comestibles, les fleurs comestibles. Et les aliments c'est important pour la santé, les, une bonne alimentation. Ma mir haten e Projet mat der Madame Ney a sech an der Klass geschwat. Dann hu mer a Gruppen entscheeden, ween alles mécht. Hu mer d'Wäschmaschinn ausernee geholl, d'Trommelen, d'Schrauwe rausgeholl, d'Schaf ugemoolt an jo, et huet mir gefall d'Wäschmaschinn auserneen ze maachen, well vill besser wéi Mathé a sou an jo. Mir hunn Kürbis gepflanzt, Zalot, ech mengen och Tomaten a Gourgetten, roude Kabes och. A Choufleur mengt ech och. Sou richteg an engem Gaart geschafft hunn ech nach ni. Ech hu kee Gaart doheem an jo, ass meng éischt Kéier. Fir ze gesinn wéi dat sou sech sou entwéckelt. Am d'éischt war et sou e klenge Kär, dann Zalot, jo ech hunn dat cool fonnt. Mir hunn al Schief geholl, al Miwwele krut, dann hu mer se geschlaff, ugestrach, dann hu mer se och nach nei opgebaut, sou e bëssi renovéiert. Dann hu mer Planzen dra gemaach, zum Beispill Kürbis, Zalot, Mongolf oder wéi och ëmmer dat heescht, ech weess net. Dann hu mer nach Kraider, zum Beispill Menthe, Péiterséileg, Basilikum an dees ganzen Déngen a Planzen dra maachen. Dat war fir mech e gutt Erliefnis, well ech si sou e richteg Planzefan an ech wëll dat am Fong ganz gäre maachen. Dës Gäert sinn awer a mengen Aen méi wéi nëmmen dat, wat mer hei gesinn. Si sinn e Symbol vum Wuessen an Zesummewuessen. An dat solle mer och esou gesinn. Fir datt eppes gutt ka wuesse brauch et gesonde Buedem, de richtege Som, virun allem Sonn, Pfleeg, Netzen, Düngen, Zréckschneiden, fir am End eng gutt Recolte ze hunn. An dann och dat brauchen eis jonk Leit. Dir braucht all e gesond Ëmfeld, Unerkennung a vill Motivatioun fir am Liewen weiderzekommen an ze reusséieren. An ech hoffen, datt mir mat dësem Projet een Deel konnten dozou bäidroen. Mir hunn haut also zwee gutt Beispiller gesinn, dass trotz der Pandemie. déi nach net laanscht ass, awer erëm sou lues Evenementer an Manifestatiounen, am Respekt vun de sanitäre Mesuren, méiglech sinn. An dat hunn sech och 3 jonk Awunner aus der Gemeng geduecht an eng nei asbl, Kultur 21, gegrënnt. An déi asbl organiséiert am August Concerten dobaussen. An zwar an enger ganz flotter Kuliss, nämlech hei am Pëttener Schlass, déi éischt Pëttener Summer Nights. Wéi der hei um flotte Programm gesitt, leeft dat iwwer 3 Weekender, ëmmer Samschdes a Sonndes owes, an dat ënnert de mëttlerweil bekannten Covid-Check-Mesuren, also dann och mat Iessen an Drénken. Dir sollt iech do awer séier bäimaachen, den Virverkaf dee fänkt elo den 16 Juli un an d'Plaze sinn natierlech limitéiert. Miersch TV wënscht der neier asbl Kultur 21 dann och vill Succès fir dës éischt Pëttener Summer Nights An hoffentlech kommen der nach vill hannendrun. Méi Informatiounen fannt der op summernights.lu an do kënnt der och är Ticketen bestellen. An dat war et dann fir eis Emissioun vum 15 Juli. Mir wënschen natierlech alle Schüler a Studenten, hiren Enseignanten an den Elteren eng ganz flott Summervakanz. Mir gesinn eis hei bei Miersch TV awer schonn a gutt zwou Wochen erëm. Da stelle mir iech ënnert anerem den ORT Guttland vir. Bis dohinner bleift gesond a monter, Merci fir d'Nokucken an bis geschwënn.